din pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marhay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang. Ilan ang kabilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga. Digdi sa radyo DZGB. Kami po sa indong mga kaibanan ngunyan. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Ngunyan sa mga pamayokan mga darakulang bareta sa lado lokal. Pasyaran sa kabubuldan kan barangay Estanza, Legazpi City nagiging peligroso. Albay PSWDO balik operasyon. Traffic light sa Albay District balik na sa operasyon. Albay PPO nagkondukta ng infodemic drive as in drug awareness campaign. Sa lado nasyonal, Octa Research Group nagpatanid kontra sa paglangkaw kan kaso ng COVID-19. Pag-abot kan dugang na bakuna, pighahandaan na kan gobyerno. Implementasyon kan minimum health protocols dapat higpitan pa. Walk-in patient sa PGH para mientras na ipinagbawal. Bareta sa ibang nasyon, car bombing nagkausa ng pagkagadaan ng 20 katawo sa Somalia. Bareta sa lado nin Karawata, Pinay volleyball star gustong magkawat pa sa ibang nasyon. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Inutunta mga bareta, dyan sa luwas na sa linya si partner Ange Galero. Sarong good news ani hinatod ko niya na pagkaugto kan DOH-HD Bicol matapos sasabihon ninda na basado sa indang resulta kan swab test kan na nakalihis na daw zero an Bicol mo niya na sa dagdag na kaso ng COVID-19. Inan sinabi ko niyan kan DOH Bicol matapos na ipaluwas na ang gabos na mga pinagtest sa probinsya kan Albay, Camarines Sur, Legazpi City, Sinaga City, Gabosma na negatibo sa indang swab test. Dagdag pa kaya na igwamanin apat na recoveries mo niya na pagkaldaw sa probinsya ng Catanduanes. Dahil manin ay record na COVID-19 fatality susog sa DOH Bicol. Sindang sinabi na nagtutotal man giraray mo niya na sa 4,909 ang total na cumulative cases kan COVID-19 sa Kabikolan poon pa ka na nakalihis sa taon 2020 bulan kan Marso sa good mo niya na aldaw. Ang aktibong kaso mantinito sa 475. Ang DOH Bicol sa giraray nagpagaramdam sa publiko na maski na nga ni zero ang kaso ng COVID-19 na naidagdag mo niya na pagkaldaw sa bilog na Kabikolan, dapat daw na magtinirman giraray o mamantinirman giraray ang pag-obserbar kan dagdag na kan mga COVID-19 protocols. Mga dagdag na bareta, alit sa luwas, Ange Galero, DZGB. Talamatam na lagod ngunyan ang ibang persona na magpasyar sa ibabaw kan kabubuldan sa sitio Maticol, Barangay Estanza, Legazpi City para magpaparos-paros asin madungawan ng kapalibotan kan Legazpi City Golf asin Daraga Albay. Ini sa rason na peligroso ng sitwasyon lalo na kung mga mag-ililusyon kung sinda magpasyar sa lugar asin abutan ng kadikloman dahilan tamen nangyaring krimen na sa lugar kung sa'y na biktima nin pananaksak ang sarong lalaki. Mantangan kay iba kaining babay hinapros sa mga pribadong parte kan lawas. Nagluwas sa investigasyon na may nangadaipan na midbidan ng mga lalaki ang nasa likod kan siring na pangyayari mantang pang-hold up ang katuyuhan sa mga nagpapasyar sa lugar. Ang baretang ini hatod sa Indokan, Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw.
Piglalauman na makakabelta na sa normal na operasyon ang Albay Provincial Social Welfare and Development Office ngunya na aldaw matapos magluwas ang swab test result ka mga empleyados kay nina negatibo sinda sa COVID-19. Kanakaaging simana ang mga empleyados gabos ipinairaram sa swab test matapos nasaro sa indang mga empleyado ang magpositibo sa COVID-19 kung kaya tulos na dinara sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital para ipabulong. Sa ibong nalado, ang nasabing opisina na ipinararam naman sa disinfection, mantang maigpit na ipinapasunod ang minimum health protocols lalo na sindaan imbelto sa pagtaon ng serbisyo sa mga nangangaipon nin tabang. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Dakulang tabang para sa marahay na bulos kan trafiko ang mga traffic lights sa mga mayor na tinampo sa kapalibutan kan Legazpi City. Nanutaran kung saan nakasulit na ang traffic lights sa may tangod kan Divine Word College of Legazpi. Nasangunyan nagkakaiguan ng operasyon siring na nakatabang para areglado ang bulos kan trafiko. Ang traffic lights saloy nang nakasulit matapos maraot kan man nakaaging pagrapado kan bagyo sa kapalibutan. Sa ibong nalado, ang ibang traffic lights sa mga intersection ng kakaigwa naman ng operasyon sa ngunyan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multify. Sa selebrasyon ka National Women's Month, ang Albay PNP Provincial Office sa paagikan sa indang Provincial Community Affairs and Development nagkaigwanin COVID-19 Awareness Response and Empowerment o CARE Infodemic Drive and Drug Awareness Campaign sa IP Resettlement Site sa Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay. Iniparte man kan temang We Make Change, Work for Women, wana laban sa pandemya, kaya. Tampok digdi ang pagtaonin poder sa mga babae bilang mga aktibong minakontribo sa pagbabago, mantang ini ang nakaangklaman sa pangakong malasakit sa pagbabago o true compassion and real compassion and real change. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mas pigpapakusog pa kan Albay Police Provincial Office ang implementasyon kan Oplan Katok program sa probinsya. Basado sa indang record po kan Enero 1 hasta Marso 2 taon 2021, iguana ng 39 short firearms as in 2 long firearms. Ang pig-surrender sa manlain na ipaturan na may total 41 na mga baril ang pinag-surrender. Sigon kay Police Major Dexter Panganiban, tagapagtaram ka na sabing opisina, pinuunanan Oplan Katok kan taon 2012 kung saan nagbibisita ang mga kapulisan sa kada harong tanganing pagirumdomon ang mga tagsadiri nin badil. Nakaipuan ay rehistro mantang ang mga mapalyar na magpailing nin kinakaipuan dokumentos. Asin mag-surrender ang magkakahampang sa magkakanigong penalidad dahil sa pagbayolar Section 19 ka Republic Act No. 10591 o ang Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulations Act. 7 vaccination facility para sa COVID-19 ang gagamiton para mabakunahan ang mga Legaspenyo. Iniyan tinawang informasyon sa DZGB News ni Dr. Fulbert Alec Gallego, ang Legazpi City Health Officer, kung saan padagos ang preparasyon kan Legazpi City Hospital, Legazpi City Convention Center, Agohog General Hospital, Albay Doctors, Esteves Memorial Hospital, maging Antanchuling, as in University of Santo Tomas General Hospital na iyo ang gagamiton na lugar sa pagbabakuna. Mantang pinag-asigurar ni Gallego na iinuto na matudukan ni na bakuna kontra COVID-19 ang mga medical personnel sa mga nasabing ospital, tanganing masiguro na ang mga mabakuna ang salbado na sa nakahagada na helang na COVID-19. Nasa 220 mga Daragenyo ang natawanan ng asistensya kan Department of Social Welfare and Development sa paagikan assistance for individuals in crisis situation or AICS as in Sustainable Livelihood Program o SLP. Ang mga negosyante as in mga residentes kang Kagsawa, Barangay Busay sa Banwa, nagrabe na apektaran kan mga nakauminaging bagyo. Obheto ka nasabing programa na matabangan ang mga saratay na negosyo sa Kagsawa Ruins. Kung saan
asin 3,000 pesos ang itatao kan AICS sa 178 beneficiaryo. Mantang 5,000 hasta 2,000 ang itatao sa 42 na SLP tanganing magamit na puhunan para magpuon girare kan sa indang kabuhayan. Arog kan gulayan, sari-sari store, souvenir shops, asin ibaba. Padagos ang operasyon kan Civil Service Commission o CSC Bicol alagad sa paagi sa naini kan sa indang websites. Sigun sa entrevista kan DZGB News kay CSC Regional Director Attorney Daisy Punzalan Bragais na pwedeng bisitahon ang sa indang website na csc.gov.ph, Civil Service Commission Region 5 Bicol official Facebook page, asin na mag-contact sa 0917-842-1636 para sa kaputan asin iba pang mga concern. Mantang pag-abisuan ni Bragais ang publiko na mabalik sa operasyon ang sindang opisina sa oras na matapos ang disinfection sa enterong opisina as in contact tracing sa mga empleyado. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Yangmat Native Lechon, mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon, roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon, Poblacion Iraya and Ilawod Ginubatan Albay, and Yangmat Native Lechon and Eatery, Alternate Road, Legazpi City, at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Rad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo pag nag-aabo asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na daay mababa sa 1 metro ang satong distansya sa iba asin sa si isay man na aramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang bumalik ang alindog mo? At gusto mo bang mapasaya si partner? May solusyon dyan. Narito na ang Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. Ito ay fat burner na puno ng healthy microorganisms para sa katawan mo. Hindi lang yan, may sex enhancer din ito. Kaya simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule para sa mas masayang pagsasama.
Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule Natural Viagra. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. 10 pesos lang SRP. Para sa mas malaking diskwento, mag-login lang sa www.thebigc.org. Also available, Doc F Mixten Capsule, the natural sex enhancer. Doc F Mixten Herbal Coffee para iwas constipation. And Doc F Fulvic Minerals Plus Spirulina Capsule. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, the Big C Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Para hayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamaton di Congressman Fernando Didi Cabredo na kami. Iniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Kahit malupit ang biyahe ng buhay, di natitinag, dire-diretso lang. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Dahil gusto ko, takpos ang laban. Isang Alaksan FR lang. Aray pero di bibigay. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Nagpahayag ng kaaditan si House Committee on Ways and Means Chairman asin 2nd District by Representative Joey Sarte Salceda sa makaskas na pagitaas kan presyo ng mga barakalon. Sigun kay Salceda na saruman na ekonomista, kay puan masolusyon ng tulos ang kakulangan ng supply ng karning uring. Paliwanag kay na kapag ang problema ay ang food supply na mamatayan sa ibang produkto na epekto kay ni dahil sa pagkaon. Dahil ang pagkaon ang most basic input sa labor. Payag ini kan ekonomistang kongresista kasunod kan pagpakol sa 4.7% kan year-on-year February inflation kan nasyon kung saan nagtuturo na rason na iyo ang manakaaging bagyo, pagbaba ng supply ng karning urig dahil sa African Swine Fever o ASF, asin halangkaw na presyo ng petrolyo. Edot kay ni sinabi kan Department of Agriculture na maimporta ng karning urig para masolusyonan ang kakapusan ng supply kana karning urig digdi sa mga merkado. Alagad sinabi ni Salceda na daim mansinda na ibaba ka na consumer prices sa pag-importa asin padagos man na maapektaran ang farm gate price sa pangmahaluyan. Dahil ang digdi sinabi niyan dapat mag-invest ang gobyerno sa agricultural inputs arog sa feeds para maiwasan naman ng swill feeding kan mga hog raisers. Nakatalaan na mag-abot sa Marso 21 ngunya na taon ang 1 million doses ng COVID-19 vaccine na binakal kang gobyerno. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., kaibahan man sa lalauman na mag-abot ngunya na bulan ang karagdagan na 400,000 na doses na donasyon na kan China. Apot man na sigun man na sa iya na ang kumpanyang AstraZeneca na purchase order ka na nasyon sa bakuna. Sigun kay Galvez, nasa process asin na itaon na ang purchase order mantang nangako man ang World Health Organization o WHO na igwapang maabot na AstraZeneca sa 4.5 milyon sagod sa bulan nin Mayo. Sinabi niyang kung susumahon, kada bulan may maabot sa nasyon na 1.5 milyon doses nin bakuna kontra COVID-19. Nagpatanin ng Octa Research Group nin Mas Marikas na pagitaas kan kaso ng COVID-19 sa National Capital Region o NCR.
Sigun sa grupo, suminakat sa 1.66 ang reproduction rate kan COVID-19 sa Metro Manila sa nakalis na simana. Ini matapos sa pagkapag-rehistro ni 1025 na bagong kaso sa NCR pon Pebrero 28 sagod Marso 6 na 42% na mas halangkaw kumpara sa nairehistrong kaso kan nakaaging simana, asin 130% na paglangkaw kumpara sa nakalis na duwang simana. Sigun sa Okta Research, July 2020, kanuhuring mailingan in siri na pagitaas kan COVID-19 cases sa rayon. Sinabi kayo ng pagitaas kan kaso sa Metro Manila na i-rehistro kan Marso 6 kung saan na-rehistro ang maabot sa 1,464 na new cases. Ang presente pagsikat kan kaso, iyon mas marikas man kaysa sa surge na namatayan kan Hulyo sa Agosto kang nakaaging taon. Nakapag-rehistro ang syudad nin Manila nin sobra sanggatos na bagong kaso nin COVID-19 kasuhapon. Sa datos na ipaghiras kan lokal na gobyerno kan Manila, nasa 127 ang nairehistrong bagong kaso nin virus. Dahil digdi, uminabot na sa 825 ang bilang kan active cases sa syudad mantang mantinido sa 813 ang bilang kanagadan. Nasa 97 ang individual na nairehistrong nadagdag sa mga narahay na nasa 27,447 na ang totalmenteng bilang kanaka-recover asin nasa 29,085 man ang nairehistrong bilang nin kumpirmadong kaso nin COVID-19. Nangingenat sa mga lugar na may nairehistrong halangkaw na bilang nin tinamaan nin virus ang Sampaloc District na nasa 134, sinundan kan Malate na nasa 118, asin Tondo District 1 na may 103 na kaso. Padagos na nagpapagiramdom ang Manila Local Government Unit na magdoble ingat sa anuman na oras, magsunod sa piglatag na health protocols, asin dai maging kampante lalo na tadai pa man nagpupuon ang pagbabakuna kontra COVID-19 sa mga residentes kan syudad. Apat na syudad sa Metro Manila ang pinangaranan kan Okta Research Group na high risk sa COVID-19. Kay bandig diyan Pasay, Makati, Malabon, asin Navotas. Pinagkukonsiderar na high risk area ang Pasay City matapos ining mahilingan in halangkaw na attack rate na 30 per 100,000. Nakapag-rehistro man ng sobra sa 80% on hospital bed as in ICU utilization ang syudad kan Makati. Sa gabos ng mga lokal na gobyerno sa National Capital Region o NCR, solamente ang Valenzuela sa nahilingan ng pagbaba sa bilang kan mga baong kaso ng COVID-19 pon Pebrero 28 sa Marso 6. Sirigman kinarampag kan Okta Research ang mga barangay na nahilingan ng sobra 100% na paglangkaw sa kaso ng COVID-19 sa nakalihis na simana. Nag-apilar si Marikina City Mayor Marcy Chodoro sa gobyerno na maging transparent sa mga taong tatauan kaininin bakuna kontra COVID-19. Ini matapos na mapabareta na nabakunahan nanin CoronaVac ang nagkapera mga personalidad na waraman sa priority list kan mga dapat natauan kaini. Magigiramduman na 2 beses na sinayumahan kan National Immunization Technology o Technical Advisory Group o NITAG ang kahagadan ni Chodoro na may pairaram sa pagbakuna nin CoronaVac asin AstraZeneca para maiangat ang kumpiyansa kan sa iya mga nasasakupan sa pagpabakuna. Kaibahan sa mga personalidad na inot nang napabareta na nabakunahan na kontra COVID-19 si House Committee on Health Chairperson Representative Angelina Tan, Special Envoy to China Ramon Tulfo, asin nagkapera sa mga miyembro kan gabinete. Opiser kan suportado kan alkalde na dapat ngunang mainot na tauanin bakuna ang mga medical frontliners alaga diretso man kan publiko na maaraman kung tultul na nididistribuir ang mga bakuna kontra COVID-19. Nanindogan ng Metro Manila Mayor so dahil una pagtugutan na buksan ang mga sinihan na sin arcades dahil sa padagos pa mang giraraya na pag-itaas kan mga kaso ng COVID-19. Sigun kay MMDA Chairman Benhur Abalos na ini ang nagluwa sa pagtiripon kan mga alkalde sa kaiwasan in Manila. Sinabi ni Abalos sa sangunyan pinaganda na ang resolusyon para digdi. Asin enot kaya sinabi ni Marikina City Mayor Marcelino Teodoro na dahil pa man giraray sindatugot na magbukas ang mga sinihan na sin arcade sa Metro Manila. Sigun kay Teodoro, ang consensus iyon kay puhan magkaigwan ng precautionary measures kay banan pagsarado kan mga sinihan. Sa pahayag man kan Department of Trade and Industry, sinabi kay ni na puon sa Marso 5, totogotan ng magbukas ang mga sinihan asin mga arcade sa mga lugar na nasa irarom kan General Community Quarantine. Para mientras ko lang ipigbawal ang mga
walk-in sa outpatient department kan Philippine General Hospital o PGH dahil sa sunod-sunod na pag-itaas kan bilang ng mga pasyenteng may COVID-19 sa nakalihis na aldaw. Sigun kay PGH spokesperson Dr. Jonas Del Rosario, gigibon ngo na ini sa paagi kan telemedicine bago ang face-to-face consultation ang mga magpapakonsulta sa outpatient department. Kasabay kaini, sinuspender naman ang pigigibong paglibot kan mga medical clerk as in intern sa nasabing ospital. Initanganing maiwasan na magdakol pa ang bilang kan mga mauulakitan ng COVID-19. Napag-araman na sangunya nakapagrehistro kasuhapon ang PGH ng 105 na COVID-19 patient na iyo ang pinakahalangkaw na bilang sa laog ng 4 na bulan. Magigirom duman na enot ng pinapundo para mientras kan manihamiento kan PGH ang elective surgical procedure kasunod kan paglangkaw kan bilang nin mga pasyenteng pigtatamaan nin COVID-19 sa laog nin sarong simana. Kay po ang napakasugun pa kan publiko ang pagsulod kay ni sa minimum health protocols aro kan pagsulog ng face mask as in face shield as in pagmantinir kan physical distancing para makaiwas sa magkaigwan ng COVID-19. Ilang tinawan nindo ni Philippine College of Emergency Medicine President Dr. Pauline Convocar. Kasunod naman kan nakakaalarmang kaso ng COVID-19 na nairehistro kan Department of Health o DOH. Sigun kay Dr. Convocar, dakulang posibilidad kan pagitaas na ini kan mga bagong kaso yon mga new variant kan COVID-19 sa nasyon. Pagturo sa mga quarantine restrictions, siring man ang pagiging kampante kan publiko. Kapag-araman man na nakalista sa duwang aldaw, nakapag-rehistro ang Department of Health in sobra sa 3,000 na bagong kaso ng virus na pinag-aaditan na sumakat na sa 600,000 ang bilang kan mga tinamaan ng COVID-19 sa nasyon sa mga masunod na aldaw. Nakapagrehistro ang Philippine Red Cross nin mas halangkaw na COVID-19 positivity rate sa sendang confirmatory test poon ka nakaaging bulan. Sigun kay Dr. Pauline Yubial, Head Molecular Laboratories ka na PRC, kung sa ina kanakaaging Disyembre sa good Enero nguna na taon na nasa 2 sa good 4% o 4% sana ang positivity rate ka na hensya kan Pebrero. Puminakol na ini sa 7 sa good 11%. Sobra sa 400 na sample naman ang ipinadara kan PRC sa Philippine Genome Center o PGC para sa isa lang sa sequencing. Bareta sa ibang nasyon, gadan ang 20 katawo, mantang lugadan man ang 30 na iba pa. Matapos sumabog ang sarong bihikulo na may kargang bomba sa Mogadishu, Somalia. Sigon sa pulisya, bigla na siya nang puminusngak ang car bomb sa sarong restaurant harani sa aeropuerto. Dahil pag nag-aako na grupo sa nasabing pag-atake, mantang nagpapadagos ang mga otoridad sa investigasyon sa nasambit na insidente. Bareta sa Ladonin, Karawata, tiwala si Philippine volleyball star Jaja Santiago na makakahanap pa siya ng ibang oportunidad sa liga sa ibang nasyon matapos kan sa iyang kontrata sa Adjeo Medics sa 2021 hasta 2020 hasta 2021 Japan Volleyball League. Sa iyang sinabi na isinumiter na kan sa iyang ahente ana profile niya sa Volleyball League sa Italy, Turkey as in China para magkaigwa siya ng option kung matapos na ang kontrata niya sa Japan sa masunod na bulan. Sinabi kan middle blocker na gusto niyang baloon na magkawat sa ibang nasyon. Breakthrough! Timebirds, anapod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang imbensyon na dakulang tabang sa mga nag-workout. Ang timers, pinagdisenyo na may dakulang screen na may hiling nin marhay asin mababasa. Portable ini asin magnetic, super durable asin may makusog na beep. Pagtapos na ang oras mo asin talagang perfect sa anuman na okasyon. Istorya na iiba! Sarong lalaki sa India na deklaradong gadana matapos magpasa o magsapar nin seryosong luga dahil sa aksidente sa motorsiklo. Ang nabuhay mantang siya ang nasa autopsy table asin handa ng buksan kan mga doktor ang sa iyang lawas. Nasa kritikal na kondisyon ang 27 anyos kan siya idalagan sa ospital alagad pigdeklarar man kan mga doktor na gadana asin tinanggal na sa ventilator. Ibinalyunan sa iyang lawas sa ibang ospital kung sa inakatalaan nagibon ang
pag-examine sa iyang bangkay. Duma na diskubre na buhay pa pala ng lalaki matapos na maghiro ini sa autopsy table. Tulos man na dinara sa ibang ospital ang lalaki asin medyo nagrarahay naan sa iyang kondisyon. Sigun sa sarong health official na sa lugar nagkaigwanin pagkasala ang doktor sa nagdeklarar na gada na ang lalaki asin nagtanggal sa iyakan ventilator. Daipang sasambit na formal na reklamo ang pamilya sa lalaki o kan lalaki manungod sa insidente. Flashback! Marso 8 kan taon 1902 kang mamundag sa Lipa City, Batangas, ang pamosong scientifico na si Gregorio Izara. Maabot sa 30 na mga devices as in equipments ang patented sa iyang pangaran. Siya ang nakaimbento kan video phone kan 1955 as in patented bilang phone signal separator network. Naimbento man yan alcohol-fueled airplane engine na matrayompong na testing as in pinalayog sa sorong airstrip sa Manila kan taon 1954. Pinakusog man niya ang sistema kan pagproducer ng solar energy kay baan ang pagkrear ng bagong disenyo para sa solar water heating o solar sorber. Sarong sun srove as in solbar battery kan taon 1960. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base Patarabang Tabang. News Director Edwin Peralta, syempre News Manager Mar de la Cruz. Ngayon po sa inyo naging tagapagbareta ko niya na paggaudto. Ako po si Renz Luna. Ako man po si Angel Mustaza. Kaya magali, kaya magpukna. Masunod na ang programang ISKARAMUSA pagkatapos ng kanagkapirang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Si Ginubatan Councilor Randy Gata kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil igwanin mga rooms na pwede sa honeymoon asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for DTI Fair Trade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Iniimbitahan po namin kayo na magparehistro para sa darating na May 2022 elections. Para sa inyong kaligtasan, mas pinadali na po ang proseso ng pagpaparehistro na maaari ninyong simulan mula sa inyong mga tahanan. Magpunta lamang po sa irehistro.comelec.gov.ph para makakuha ng application form, health declaration form, at makapag-set ng appointment sa inyong local Comelec office. Pagdating po ng araw ng inyong appointment, ay sisiguraduhin po namin na malinis, ligtas at COVID-free ang aming mga tanggapan. Magparehistro ka, Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Mayroon ka na lamang hanggang September 30, 2021.
Maraming salamat po. Maati asin mabata na origan, manukan, asin kapalibutan, i-zeolite na yan. Ang zeolite, kumpuesto ng mga natural na mineral na nganing magkaigwaning malinig asin libre sa polusyon na origan asin manukan. Pwede man ining panglinig sa mga tiles, banyo, lababo, asin mga maating lugar, arog kan salog, kanal, o imbornal. Digdi na kita sa natural. Mag-zeolite na! Ang zeolite mababakal sa Manson Hardware, Daraga ang Bay. Asin hanapon sana si Casey Bermas. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Siguraduhon na nagsusunod kita asinan mga tawong nakapalibot sa satuya sa tamang respiratory hygiene. Buot sabihon, ang pagtakop kan ngimot, asin dungo gamit ang laog kan siko o braso kung maabo o hatsing. Mantang tulos man ay tapok sa basurahan na may takop, ang tissue na ginamit, asin maghugas din kamot kung ang sarong tawo minaabo o hatsing. Minatalsik ang saradit na droplet na posibleng may darang virus. Kaya ugaliun ang pagtakop kan ngimot, mag-abo o hatsing gamit ang satuyang braso o tissue asin bakoan sa tuyang kamot. Sa siring na paagi, malilikayan ang paglakop kan virus asin mikrobyo sa satuyang mga kamot asin maiiwasan ang paglipat kan kontaminadong droplet o virus sa ibang tawo asin bagay. Ang COVID tip na ini hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos of Ang Probinsyano Party List. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:41 na. Din pagkaunto. An oras hatod sa Indokang. Revicon. Lakas katawan sa bagong labanan. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Help sustain glitch-free nerves. Mag Farex B Complex everyday. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba, pero di mamahalin. Now with 50% more, pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB. Ano nata? Iskaramusa na sa DZGB. Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana, marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded.
O ano na lamang? Oy, oy, oy! Lunes na naman! It's a rainy Monday. Mauran-uran na Lunes tabi sa Indo Boss, mga tugang. Welcome sa programang ISKARAMUSA. Siyempre kami man po girarain sa indong mga kaibanan ako po ang solo-solong solamente. Ang totoy noon, pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Renz Luna po ha. Siyempre kaibansa ko yung kapartner. Nahanap po na ako, Tito Renz. Sa Ren. Nahanap po na ako, sabi ko kahapon, natang ito ay kanina, nawara ang ngayaya kang Sunday, ay Saturday. Wara si Angel kang Saturday. Dakol sa iyo mo naghanap digdi. Sana all nahanap. Siyempre love ka ng ating mga listeners. Oy, sana all. Mabuti pa ang listeners. Love ako. Di ba, Tatay June? Ay, bakit wala nagmamahal sa'yo? Ay, madami naman. Marami dapat nagmamahal sa'yo. Uy, marahay na pagkaudto sa Indojan. Ako po si Angel Mustaza. Marahay na udto magkaraon na. Dito rin sa kaon ka na? Dahil pa, makaon kita pagkatapos. Iba mo ako. Iba mo ako. Libre mo ako. Wala ko kwarta. So mga sobrang panguduan tabi dyan, ipadarasan nindo kay Angel nindo itao ah. Oo, nanay sa stasyon. Magkatok lang kamo dyan sa sa baba. Sa Sabihin baba? nindo, kay Angel po. Daw patusan nindo kay kidahon kay batag su maluto. Pwede na yan, pwede na yan. Basta Oo. Tapos may may adobo sa asin. Aha. Ipatong naman nyo duman para sararuan na. Kasi nga, so gulay siya na tapos may pritos na sibubo. Maski gulay na balingoy na giniris. Pwede. Na may ambangot tinapa. Na may maarang-arang. Yan, dan ba kita nagdakula? Sabayan mo ba dito, Rensky? Ginisang tinapa na may kamatis. Aha, isus ko. Kapwerte baga. O, yan sa ko numero tabi, 0966-1931-118. 0966-1931-118. Sa smart number ko man tabi, 0949-4334-061. 0949-4334-061. And sa kuya man, actually Tito Renz, dako lang ng po ni tabang kan air kita kang number. Kasi kanina, so report baga ni Kuya Jiming sa aksidente. Actually, text siya sa kuya ni Mr. Noel Malto. Dako lang na salamat Sir Noel. Sabi niya sa cell, sabi niya kanina sa kuya, Good AM, Ma'am Angel. Please advise Kuya Jimmy, may aksidente ngayon sa Travessia involving truck daw. May nag-aapod. Hello po, Marinold to. Hello? Speaker mo kay ako dito. Ginadan. Hello? Hello po, Marinold to. Hello po? Hello po, Marinold to po. Si Sepo yun eh. Si Marcia po. Sino po? Si Marcia? Si Marcia. Aram ko ang pangaran kan pag-aga. Marcia po, from ano po ini? From saan po na Marcia? Si Sepong Marcia. From Kabangan po. Wow, Kabangan. Parang ang sweet naman ang boses mo, Marcia, ha? Ano pong may paglilingkod namin kay Marcia? Sige po, bati na po. Ano po ito? Sige po. Binabati ko po ang Mirandilla family at Graida family. At binabati ko po yung kapatid ko po sa Bongkaras Village po. Si Chris Mirandilla po. Hi, Chris! Iyo lang po, Marcia. At binabati ko po ang pinaka-friendly ko, Miss Jaira Mondragon po. Jaira Mondragon, ang iyong BFF? Yung boyfriend mo ba, Marcia, hindi mo siya babatiin? Yes po. Yung boyfriend mo ba, hindi mo babatiin? Wala po akong boyfriend. Uy, Tito Renz, walang boyfriend. Wala kang boyfriend. Bakit? Hanapan ta ka, Marcia. Mga po
Ano daw? Abo mo yan. Marsha. Wala ba? Kasi mahigpit daw parents ni Marsha. Kaya hindi daw ano. Marsha, anong pangalan mo sa umaga? Sikat po talaga ako na tawagin is Marsha. Pero ang pinakapangalan ko po talaga is Mark. Mark. Ako, akala ko Marshall. Mark Pero, Hi, Mark. Ako lang po full name ng pangalan ni Marsha. Marsha talaga ha. Matindi ka talaga. B. Nagpapabati po yung pinsan ko po, Mary Rose Duterte po. Nandito po kasi siya sa bahay. Oy, Mary Rose Duterte ha. Nakikinig ba kayo ngayon? Opo, nakikinig. Oy, magkaraon na tayo ng panguntuhan ha. Marsha, may tira pa ba kayo na pagkain? Ay, meron pa po kami. Nag-adobadong manok po. Ay, uy! kapirtigan Baka Kuya John. baka may tira pa naman po. Ay, meron pa po. Madami. Ay, Panakapasyar po, Marsha. Baka naman. Nakapasyar. Malapit lang yan. Saan po kayo sa Kabaangan? Pangbanggihan na po. Ay, pamanggihan. Pangyari sa mga baka. Pag una ko namang... Diretso pala Marsha ha. Tigkakantuan ko ng makantos lamang Sinanagluto po ako ng pang merienda na sampurado. Ay, matindi ka talaga ha. Marsha, alam mo ba? Ang gwapo ng technician namin dito. Paki-air na lang po ako. Artist po kasi ako. Paki-air na lang po ako kung gusto may magpa-makeup na dibu or bride. Just add me na lang po. This is Marsha Graida Mirandilla for FB account. Okay. Sa mga gusto magpa-makeup dyan, kay Marsha Natabi Kay Marsha. Taga saan ka po, Ma'am Marsha? Taga Ginubatan ka? Kabaangan. Kabaangan sa? Kabaangan po. Legazpi? Kabaangan Kamalig po. Kamalig. Pag ako bagata, Marsha, kaya bagata taga Ginubatan. So, Marsha Oranyola. Ay, Grabe ka, kuya. Eskwelahan pala nito. Sorry. Okay na po, Marsha. Okay na? Okay na po. Okay. Salamaton po, Marsha. Marsha from Kabaangan, Kamalig Albay. Nakaantabay sindagabos dyan sa Kabaangan, Kamalig Albay. Nakulong kita mga paradangog pala dyan Thank you kay 8664 kay Sir Mark Malto. Mark ba? Ay, Noel Malto pala. So, na-text kanina sa information regarding dyan sa road crash dyan sa Travessia Ginubatan. Oy, ba't yun? Ay, anong mga nag-direct sa Toyota? Baka aratsan magmoto-moto, maggiti-giti. Sabi ni 031, good noon po, Tito Renz and Ma'am Angel from Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Oy, marino dutabi sa mga taga Lacandula. Sabi ni 033, mauran sa Indo, mainit digdi sa Castilla, mauran po digdi. Mauran digdi. Kanina, actually, magpasiring ka ding morning. Sa parating sa may, Kapantaran ba ito? Kapantaran. Hanggang dyan sa may Sitio Agna. Mauran dito, Res. Pagkabot naman digdi. Mainit na naman. Kaya kamo mga tugang, ini man susarap pang purpose kay man. Susangaw baga, dahil tama susangaw, dapat magmask man kita. Iling panahon ta, abot-abotan uran, abot-abot ang init. Ang abutan ta kay niyo, ilang. Sabi ni 329, maray na po Kuya Renz, nakakatuwa ang programa nyo. Talagang nakatutok ulit kami ni Mr. ko. Oy, speaking of Mrs. Happy International Women's Day pala sa gabos ng mga babae hindi po. Hindi lang lahat ng Mrs. Hindi lang lahat ng Mrs. Lahat ng babae. Happy International Women's Month. Oy, happy International Women's Month po. Mabuhay po kayo mga kababaihan. Kayo ang isa sa mga haligi ng ating society. Ito Renz, who run the world? Girls. Girls bagal, babae baga ang nagpapadalaga. Asin gabos mga tugang na successful na mga lalaki sa kinaban, ang nasa likod kayan babae. Hindi man lahat ng halimbawa may mga single parent bagata na lalaki. Natitinag sindang mother and father. Yeah. Happy International Women's Day po sa Indogabos. Sabi ni sabi ni 349
Ang mga hindi matuwid ay hindi nagmamana ng pagkahari ng Diyos. Hindi ba ninyo alam yan? Huwag kayong padaya ang mga nakikiapid, ang mga sumasamba sa Diyos-Diyosan. Nangangalunya. Aw ano ini, na chat mo ay text mo tabi 349 na. Medyo offensive ini sa imong text. Dahil ko na tabi babasahon. Ay, belated happy birthday, Madam Lid Asilo. Lola Lid, happy birthday. Ayun dito rin sasabi ko sa imong maestra ko kang grade 4 ako, elementary days. Aha. Birthday niya kahapon, 73rd birthday niya. Aha. Hindi man sa DZGB online medyo halipotan sa tuyang oras. Sabi ni na Shirley Lisay Mustaza, maray na udto po. Oy, auntie! Oy, auntie pala ni Angel Mustaza. Auntie, taga dyan yan sa Mayon Daraga Albay. Uy, Mayon Daraga Albay Maray na udto sa Indo. And then, maray na udto man kay Tito Peter, kay Tito Pete dyan sa Albay Cathedral. Aha. Sabi ni Sana Gerald Aranya, good noon po Tito Renz and Ma'am Angel, also all women's all over the world, Advanced Day po tomorrow. Ilingon niya na po ini International Women's Day. Sabi niya na Marilu Nosidal Bernaldez, good afternoon everyone. Oy, maray na pong tabi Madam na Marilu. Sabi ni Sir na Merwin Malati, good PM, nakantabayo kan mga Bareta alas 12. Oy, maray na to tabi sa mo Sir na Merwin Malate. Sabi man ni Ma'am na Helita Madriaga Arcega, good day po. Oy, maray na udto tabi sa imo Madam na Helita Madriaga Arcega. Nawarang kitang monitor digdi na pa Sabi ni na Malu atento dating klaro. Maray na udto po Sir Renz and Ma'am Angel, shout out man po sa pamilya ko diyan sa Magnito Datin family and atento family diyan sa Lamba. Maray na udto diyan sa mga taga Magnito. Alam ako dito rin sa Denaka dyan. Swimming, beach. Bako yun ang mga beach ng kaya lang day talaga medyo nabibisita kay mga tao. Kasi bako sinda along the road, kaya paano maglakaw. Talagang susuyuon mo ang mga kadagatan dyan. Pero pag nakaduman ka, grade ka na maguli. Ay, matindi. Magayon talaga dyan. So, scenery pa sana kaya makipagsabayan anong sa beach Sorsogon. na dyan mo? Wala pa. Nailing ko lang sa mga pictures. Magayon talaga mga tugang. Ang magayon dyan, yan na Mulad Bukad. Aha. Ayun, nadadawag ko na yan ang Mulad Bukad dati na yan. dito, Renz, anong taon ito? Basta dako lang dyan ng mga starfish. Basta magayon dyan pag dumanon. Sabi ni Ma'am Namalo, dating klaro, watching from Las Piñas, keep safe and thank you po. Oy, maray na tabi sa mo. Ingat-ingat dyan, Madam Ma'am Malo, sa Metro Manila, nagalangkaw ang kaso ng COVID-19 dyan. Sabi ni Sana Daniel Tupal, maray na po dyan sa Bicol from Batangas. Oy, maray na tabi Sabi ni Ma'am na Eda Joy Olanosa, maray na po Tito Renz na Ate Angel, pakibati man po kami di sa Purok 5, Libas, Ginubatan, always sa dadalog sa Indo, always number 1, Pirmina. Ay, Pirmina talaga, warang kupas yan, laging-lagi. Number 1 yan sa post ni Mayor Noel Rosal. Aha. Sabi na, FYI tabi, authorized na ako kansangguni ang council sa pag-purchase natin vaccine. Waiting lang tayo finalization ng contract with supplier. Novavax, open and close parenthesis, India, US. Ay, matindi talagang Legazpi. Yung mga tuga nag-post na si Mayor Rosal na nagpasar na aprobado na kansang ko na yung bayan ang sa iyang authorization sa pag-purchase mga tugang nin vaccine para digdi sa syudad ng Legazpi. Magayon yan tanganing mas diretso na ang sa tuyang mass vaccination, ang rollout ng vaccination. Nakipagtabangan naman ang Legazpi's health office sa mga hospital digdi na gagamiton bilang vaccination area. Maski yung mga private hospital mga tugang. Kasi diba, na yan. kasi diba sabi mo kan balita mo, may mga allocation na bakuna. May mga allocated na yan. As in, iningani mga tugang. So first dose ang kan Sinovac. Sinovac tutudok sa mga health workers sa mga hospital na yan. Yan Esteves, UST, Legazpi City Hospital, Ago. Tapos yan mga tugang nagkatarawanan man iyan kan allocation kan Department of Health. Nanganing kita ma-achieve na naman ang herd immunity. Ining babakalon mga tugang na panibagong bakuna, ini man para digdi sa second level na tutudukan. Pagkatapos kan health workers, ini ang pagkataramtang level by level hanggang sa makaantos digdi sa pinakababa kan society kita ng mga normal working people. Kaya mag-alat-alat lang kita. Sabi nga ni kan Department of Health, kada bulan may maabot na mga bakuna. Kaya doon diretso na iyan mga tugang. Sabi naman na Eda Joy, ayan ni Sir na Mark Ongasa, good nun po. Oy, maray na tabi Sir Mark.
Sabi ni Ma'am na Ruby Moratalia, maray na pong tabi sa inundua, Ma'am Angel Sir Renz, pa-shoutout po, Okbina Moratalia family dyan sa Mabalod, Ginubatan. Watching from Brunei, Darussalam, salamat po. Oy, maray na tabi dyan sa Brunei, Darussalam. Assalamualaikum, dyan sa Brunei, Darussalam. Sabi ni Kuya Boy. Aha, lunch muna partner. Ay Kuya Boy magtaas ka na digdi, ma-lunch kita. Libre mo Kauna ko, ililibre si Kuya Boy, akong nag-aagdas libre niya nga ni. Di man ako malilibre. Ikaw man daw talaga, Angel. Sabi naman sir na Melchor Brosula, maray na tabi sa Indogabos dyan sa Bicol, partikularmente sa mga taga Bongga Bakakay Albay. Nagdanangog tabi ahali digdi sa San Pablo, Laguna. Oy, maray na tabi dyan sa mga taga San Pablo. Sabi man ni Kuya Boy Mata, happy anniversary sa pamangkin ko, Jen Belmes Bakakay Albay. Oy, maray na tabi dyan sa Gabos ng mga taga Bakakay Albay. Kaso bagong aga mga tugang, may nabasa akong interesting na na Bareta. Susarong Navy ship mga tugang kang Spain. Iyon, nakita ko din yan. Malibot mga tugang sa bilog na Expedition, no kung saan, supig-agihan mga tugang ni Magellan kay ito. Tadig di ba kasi Magellan natapos sa buhay niya sa Pilipinas? Matapos na makipaglaban dyan sa Mactan sa Cebu. Pero nga ni ining pinagtataram na, dahil man kita historian, pero pinag-prove na nga ni ining mga tugang. Na bako man mismo si Lapu-Lapu ang nakagadan kay Magellan. Dahil lantakan panahon na ito pa lang, si Lapu-Lapu mga tugang, gurang na. Ibig sabihin, Tauhan ni Lapu-Lapu. Kasi saro pa, pinagtutubunan niya, dahil man niya ni ini natigbas si Magellan kang mga gamit na mga sundang kay ito. Itong panahon, napana ini mga tugang nin sarong poisonous dart. Pinagtataran na, so sain, nagpwesto da itong nakaganan kay Magellan sa taas kanyo. Pero data mo confirm. Pero yan nga, so naguluwas sa studies. Dalan ta sa Lapu-Lapu mga tugang, pagpigkakarkulukan mga panahon na ito, gurang na talaga. Kaya baga sa chieftain na pinagtataram. Pero yan mga tugang, interesting ini surang barko kang Spain, tatahakon, supigtahak man ni Magellan. Looking for di aking Lapu-Lapu. Abangan ta kung rin di makaabot sa Pilipinas. Muna. Oy, alauna na ng pagkapon mga tugang. Salamat sa itong pag-antabay. Kami pa sa inyo nakaibahan ako po. Solamente ang lalaking toto noon. Pero tito ngayon, tito ng Albay po yan, Renz Luna po. Kaya ba syempre Sa ni Tatay Junopolis sa Technical, Richard sa IT, ako man po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Goodbye and mabuhay. Mga idol, alam nyo ba? Ang sabi ng mga eksperto, may malaking tulong ang pag-inom ng maraming tubig sa ating katawan. Sabi naman ng Doc Alternativo, kung tubig lang, kulang! Alam mo bang wala ng minerales ang bottle